Emrê me 47 sal e. Heta 2019 yani tiştê min dixwest ciyê silahê giran ev erebê eskerî giş bi çûn. Ciyê tehaluf li kuî de ne. Ciyê rejîmê Rûsa li kuî de ne. Hejmara hevala çiqas hene. Tunel. Yani piranî ev tişt ji min xwestin. Miqabilê perayê min bişîne. Ev malumatê min got ev dan min. Meselê navê saha bû û û ew her du civîne ku çêbûne û sûretê flaşê ji min şandine. Pir israr dike ser meselê telîmat. Got ew ji min re lazim e yani. Ez nas dikim ez ketim xeta xiyanetê. Min şaştî ku şaştiyek mezin e. Emrê min 28 salî ye, 28 û ez tevlî Qesedê bûm. Min tevlî Qesedê bûm, min hevû Qesed re kar kir û piştî Qesedê karekî din dan yanî hat pîşa min bi pêşmerga re min kar kir û û şexsekî ew kara da pîşa min. Karê yanî malûmata Qesedê bidim pêşmerga. Malûmat min navê rêveberiya Qesedê danê. Flaşek şan min danê. Flaşê Qesedê bûn ji bo pere qezenc bikim. Min dest vê karê pêşmerga kir û 2020 meha çara meha pênca bû ez hatim girtin. Gotê navê rêveberiyê saha bide. Min navê rêveberiya saha da yê Minbicê, yê Kobanê, yê Tebqayê, Reqayê û Dêra Zorê. Min hewna dan. Ez ê hin tişta teslîmê te bikim. Û hew baba. Navê saha min da û civînek li Tebqayê 28 Azarê 2018 hefle hefle çêbû. Me hew hefla da û piştî wê civînek Reqayê çêbû me hew da. Ez ê hin tişta bi te dim. Wî got 5000 dolar ez ê bidim. 5000 dolar. Mewlidî min 84 e. 28 meha şeşa ez hatime girtin. Ji bo girtina min jî bo neqeba no Simko û êrîş neqeba wa de ji bo agahiya hatime girtin. Niha Simko pêşmergarek hatiye. Agahî ji bo Simko çû.